Kwthar baitongo bini yaktino Kwthar debatno snambaika asuk snamjak mani bisingo bonakarui mungsafano snamjaka kokle mutang naise o mutang naino borokni pohor munak mabo piro thake munak ma pohor no firia klaimania Kwthar jogon kene borok praksana rohorka borok mitani bo a pohor ne kok no sana payo bebak borok no a kok no knai poito klainati ke hake kok sangsaro no tongo e Kwthar o sangsar no namo aile sangsar bono siniliya bo bini habo paimani se haifono bini bororo bono yachak sokliya tamoke bono poito klai yachak sok nairokno bo Kwthar ne busa ongreka ahai no achaiwe borok ni nogo busa wong mahai borok Kwthar ne busa ongya Kwthar bo sakno borok ne bufa Achaima sini no bo tongo bo belai khairok magnang ong mabai chini kaham klaika ni potama kaham Jisu Khristoni lobsatu